Bang mĕt wa khŏm tŭn ƀuôn sang khăp ing, mơnit anai kơmơi kiăng mđung hăng tơlơi yit lĕ biă mơ̆ng tơlơi phiăn laih dơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană čar kơmar ta ră anai, yua dah ta ƀuh lu mơnuih, ta hơdip lŏn ala anai ta ƀuh dŏ čruk jơlan mĕt wa ah. Anŭn mơ̆ng pă kơ tơlơi ñu čruk jơlan hăng tơlơi rŭng răng anai, biă mơ̆ng tơlơi ta tluh, tơlơi mơnơ̆ng mơnuă hăng phung roh klin ñu plư kơ ta mĕt wa. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng pă tơlơi Jrai New Free anai lĕ ƀu hmâo pơdơi hrơi mông ôh, kiăng ană ƀuôn sang sem lăng, laih kiăng thâo hrăm, thâo răng tơ ih pô. Yua rơnŭk ta anai ta ƀuh laih. Abih bang bruă rơnŭk ta anai lĕ ta đaŏ arăng plư tơlơi đaŏ mơ̆n. Ta yua bruă lŏn ala arăng plư bruă lŏn ala. Ta yua hăng tơlơi prăk mah arăng plư prăk mah. Lu mơta tơlơi arăng plư. Samơ̆ brơi hiư̆m pă, brơi arăng thâo, ta thâo krăn, arăng ƀu dưi plư ôh kơ ta. Mrô sa kơmơi kiăng mơtă abih bang ih ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭn ƀuôn sang, tar ƀar lŏn ala. Ñu tơlơi anai abih bang brơi ta thâo. Ta thâo hiư̆m pă ta thâo, ta thâo lĕ brơi ta kơnang kơ ta pô lŏn. Anŭn kah ta dưi. Tơdah ta kơnang kơ mơnuih ring kah. Ta kơnang kơ prăk. Pơdah ih kơnang kơ kơtang. Kơnang kơ khua anai, kơnang khua adih, tơlơi anŭn kơnang rai luč, jơlan ta pô ayŏng adơi mĕt wa. Yua dah rai tơm blơi, ta blơi tơm dih ta ƀuh, ră anai hiư̆m pă. Tơ Yuan ih lăng ñu, lu mơnuih, ih ƀu dưi ngă sa mơta kơt ôh. Anŭn yơh. Kơnung djuai ñu lu mơ̆n, mơnuih ñu lu mơ̆n. Laih pơtlañ tơlơi, tơlơi mơtĕč mơda, tơlơi plư, tơlơi ƀlŏr ñu lu mơ̆n. Laih dơ̆ng tơlơi kơtang ñu ngă lu mơ̆n. Tơlơi sat ñu lu mơ̆n. Ta lĕ ƀu dưi ngă kơ ñu ôh. Samơ̆ truh ră anai hiư̆m pă. Hơget ñu anai rơkâo, rơkâo kơ wơh pơ Mi dih. Jing ñu huĭ kơ ană ƀuôn sang ta. Či ƀu ñu huĭ. Ñu huĭ kơ ta ră anai lĕ ayŏng adơi mĕt wa. Jing pô mơnuih keh găl, pô phŭn lŏn ala. Yuan ñu lĕ mơ̆ng người dân bản địa, người dân tại chỗ. Mơ̆ lĕ người dân bản địa, người dân tại chỗ, yua hơget lĕ jing mơnuih ƀu hmâo kơbiă mơdip anai ñu kơnơ̆ng ñu ƀu anŭn yơh. Yua anŭn kơmơi tơlơi thơ anai, lu ayŏng adơi plơi pla tơña ră kơmơi, kơmơi anai djai ah, kơmơi kơnăp pin lĕ ngă bruă tañ ƀă, kơmơi anai djai ah. Anŭn yơh rơkâo khăp pap abih bang ayŏng ƀuôn sang. Kơmơi anai ñu mơi ƀu kiăng ôh, mơi dŏ čar arăng ayŏng adơi ah. Mĕt wa, mơi kiăng lŏn čar ta dih mă. Ƀu thâo nao ngă yơh mơi đuaĭ kơdŏp, yua huĭ kơnuk kơna đảng cộng sản anŭn djai. Sa dua dơ̆ng tơdah mơi mđung bruă. Laih dơ̆ng, mơi ƀu hmâo dŏ hơdip hiăp mơsĕ tơ ih anŭn. Hlâo ñu mă kơmơi. Tui mơ̆ng anŭn lĕ tơ kâo pô ayŏng adơi mĕt wa. Kâo găn laih. Tơm gưl ñu krư̆, ƀu djơ̆ čô kâo ôh lu ayŏng adơi plơi pla ta. Mă pơkŏt Tây Nguyên ta nao krư̆ pơ miền Bắc dih, đa krư̆ Thanh Hóa, đa pơ Nghệ An, đa pơ Hà Tĩnh, đa pơ Xuân Phước, đa pơ Thái Nguyên. Lu anih ñu krư̆ mơkŏn dơ̆ng. Yua hơget lĕ, yua kơ tơlơi kiăng lŏn čar. Tơlơi kiăng anai ƀu ƀuh mơnuih đa. Lu mơnuih kiăng, ƀiă mơnuih đôč thâo krăn. Lu mơnuih tơčŏk hia, ƀiă mơnuih đôč thâo kir. Yua anŭn tơlơi mơi mđung hăng tơlơi yit lĕ anai, ta kơ sem lăng kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Anai ñu mơ̆ng anai pơ anăp tui ƀuh ră anai lĕ, arăng kiăng iâu pơƀut abih bang ană čar kơmar Dega ta. Anŭn kơmơi mrô sa. Blung hlâo mơi bơni abih bang tơ ih mơi kiăng mơtă, mơtăn, ƀing ayŏng adơi mĕt wa khŏm tŭ ƀuôn sang ta dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam dih. Brơi ră anai brơi tơ ih răng. Răng hơget, răng tơlơi pơhiăp, laih răng mơ̆ng tơlơi bruă mă, mơ̆ng tơlơi hơdip hăng Yuan. Yuan anai lĕ ñu ruah ƀing tơpul Yuan kơ ñu pô, Yuan tơ Yuan iâu, iâu tơm hmâo bằng cấp. Tui dŏ mơ̆ng tỉnh anai, dŏ mơ̆ng trung ương anai, dŏ mơ̆ng huyện anai. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ih ƀuh ñu lui xã anai, thôn ñu lui abih bang, kơnơ̆ng yua mă tỉnh hăng trung ương, dua đôč. Anŭn ñu yua mă mơ̆ng miền Bắc, miền Bắc ñu dih, trŭn git gai ană ƀuôn sang ta pô. Anai ană ƀuôn sang tơdah ta ƀu hmâo răng ôh, ta ƀu hmâo gang ôh, kơnung djuai ta pô mơ̆ng anai yơh, ta či rai yơh. Mơi dŏ pơ rơngiao anai, abih bang bruă mơi sa ai, sa tơlơi mĭn, sa bruă mă, sa tơlơi mđung đĭ, sa mơdah. Pơ ayŏng adơi plơi pla ta. Anŭn mơ̆ng anai pơ anăp. Ih ƀuh laih, tui hrơi tơbrơi blan tơbrơi kơ mơdah lơ̆m mơ̆n. Kơ tơlơi ñu kiăng mơgô̆ ayŏng adơi ta, mĕt wa khua pơtuan ta lĕ tui dŏ pơ Mi dih. Dŏ pơ Mi lĕ ƀing tui ñu kiăng ñu hil ră anai lĕ Y Duyên Ƀuôn Dap. Anai yơh. Kiăng dua tlâo dơ̆ng, ñu hil dơ̆ng mục sư Y Hin anai. Tlâo dơ̆ng, ñu hil dơ̆ng kơ Mai Čăm. Rah Lan Ngôl. Pă dơ̆ng, rŏng anai. Anŭn yơh ñu pơgô̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ ƀing pôl đaŏ mŭt kah ñu anŭn, tơm ƀing ñu iâu truyền giảng, laih dơ̆ng kah ƀing mục sư. Tơm tín đồ, tơm ƀing ñu iâu jĕ giăm tơ ñu anŭn ñu brơi ƀing anŭn ñu hmâo chữ ký. Chữ ký ñu lĕ ñu kiăng brơi ƀing pôl mă bruă Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc dih. Kiăng kĭ, dŭm ană čơrê bê ta kĭ, kiăng mă ƀing anai yơh soh prai ñu lĕ. Ƀing anai yơh prai, ƀing mơnuih prat, tui ñu lĕ, tui ñu dŭm tơlơi soh lĕ. Tui Y Duen Buôn Dap ñu wă, ñu lĕ tơpul anŭn khủng bố ñu lĕ. Ƀu yơh. Ñu dŭm tơlơi soh anai ñu kiăng mă kơ. Laih dơ̆ng, brơi hmâo sa biên bản, ñu brơi nơnŏp mơit. Ơi ƀuh ñu ngă. Samơ̆ tơlơi anŭn arăng kiăng hmư̆ kơ ñu mơ̆ ayŏng adơi met wa, hă hmư̆ kơ ñu ôh. Yua hơget lĕ? Tơlơi ñu ngă lĕ ngă, anŭn kơ mơi mơtă mơtăn brơi ană ƀôn sang tơ ih thâo hiăp, rŏ ruai. Tơdah ñu brơi tơ ih kĭ lĕ, kiăng biă kơ lĕ ayŏng adơi plơi pla tơ dŏ pơ Mi dih soh. Phá rối anai, ƀing tơlơi brung anai, tơlơi ñu iâu khủng bố anai, brơi Yuan ñu kĭ. Brơi ană ƀôn sang brơi ih răng, ih lĕ anai pơhiăp pơtơ̆ng đảng cộng sản anai ñu brơi ih kĭ. Anŭn bruă anai lĕ ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Yua dah bruă anai ƀing Yuan ih hmâo tơlơi dưi. Brơi Yuan čư kĭ Yuan ih. Pơ tơdah kâo kĭ ih anŭn kâo ƀu thâo ôh krăn ôh bruă ñu ngă. Ƀing ih lĕ soh kơ jing kâo mơ̆ng anai pơ anăp dăng đe čri kê, ga mơi lĕ, jing čri đe pơ anăp mơi ƀu thâo yap ôh. Mrô sa brơi kơ tơ̆ng Tô Lâm, ñu kiăng mă ană ƀôn sang brơi čư kĭ Tô Lâm kĭ hlâo. Anŭn kah anăm brơi anăn čư kĭ ih hlâo. Mơi thâo ih dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam met wa. Ƀing ih ƀu dưi pơkơdơ̆ng hăng ñu ôh. Kơ̆t ñu lĕ, ƀing ih khŏm ngă. Samơ̆ mrô sa ih khŏm brơi akŏ ñu kĭ hlâo. Anŭn kơ ih kĭ tơdơi. Yua dah ih ƀu kĭ lĕ ñu ngă ih ƀuh ih ƀu kĭ yơh. Yua anŭn ih kĭ lĕ brơi, anăm brơi ôh ih kĭ hlâo, brơi ñu kĭ hlâo. Anŭn kah dưi ngă. Samơ̆ mơtă mơtăn lĕ hlâo kơ tơlơi anŭn, anai ñu abih bang bruă arăng thâo ƀơi lŏn anai. Arăng ƀu yap ană ƀôn sang Dega ta soh ôh. Ta hmâo soh. Lŏn ta pô, hma ta pô, sang anŏ ta pô, čư̆ čan ta pô, ñu lĕ ta soh ñu găl mơ̆. Ñu ƀu găl ôh. Yua anŭn tơlơi ñu phŏng ñu kiăng dưm mơ̆ng anai pơ anăp anŭn lĕ dŏ dưm hrơi dơ̆ng. Anai mơ̆n lơ tlâo. Dŏ pă hrơi dơ̆ng, ta ƀuh anai ñu arăng iâu, tơ ñu nao pơ ngao dih. Wơ̆t tơlơi ñu mơkŏ anŭn ană ƀôn sang Dega ta kiăng kơ kĭ hră mơar, lĕ yap hmâo pă čô anai, kiăng pia kơ lĕ lŏn čar Việt Nam. Yua ƀing anai yơh ñu lĕ soh tơlơi phiăn čŭm čur ană ƀôn sang ñu lĕ ƀu yơh. Čŭm čur kơ ană ƀôn sang kiăng tơlơi ur krao, tơlơi blah ngă, tơlơi mơdjai găp, găp, tơlơi pơkă phung ñu lĕ. Anŭn tơlơi anăm thâo abih bang met wa khŏm ƀôn sang, ih anăm rŭng răng ôh abih bang tơlơi anai lĕ. Kơ mơi dŏ pơrơngam mơi ƀuh thâo laih. Yua dah kâo pô kâo dŏ pơ anih lŏn čar Việt Nam kâo hmâo, kâo thâo yơh. Ñu pơgŏ ta. Samơ̆ tơlơi ñu pơgŏ anŭn lĕ brơi ih hlâo ih kĭ hră brơi ih lăng, brơi ñu kĭ hlâo. Anŭn kah ta ih tui nao. Tui čĭ đaŏ. Samơ̆ tơlơi kĭ anŭn lĕ ƀu djơ̆ ta kiăng pơdjai tơpă pô ôh, yua dah ta ih dŏ ƀơi plă tơngan arăng ñu ép buộc. Tơ kâo pô dŏ sang krư̆ hiư̆m pă ñu tơña, ŏng glĕ pơ sang ngă mơ̆. Tơdah ih lĕ ih ngă anŭn ñu dŏ krư̆ tŏt ih hlâo djai sang krư̆ tăm yơh. Hiư̆m pă lĕ, kâo ƀu kiăng ngă ôh, kơ kâo kiăng ngă, kâo ƀuh kâo soh lĕ. Anŭn kah, ih ñu krư̆, ih ñu brơi glĕ. Tơdah ih lĕ kâo ƀu hmâo soh ôh, kâo ƀu kiăng ngă, kâo dŏ ngă mơ̆, glĕ anai. Ñu krư̆ ih kâo lăng djai lơ klang ih mơ̆n ƀă. Ih ƀu hmâo cơ hội ih kiăng pơkơdơ̆ng hăng đảng cộng sản Việt Nam ôh. Anŭn ñu iâu chiến lược với chính trị ñu hmâo, kơ tơlơi chiến lược hơtai toan ñu. Ih dŏ hăng rơmung, tơlơi ih thâo krăn tơlơi bruă rơmung mơ̆ hơget ñu čang. Ih dŏ hăng ala, ih khŏm thâo mơneč ala mơ̆ hơget ñu ngă, ih khŏm thâo. Pơ ih dŏ pơ rơngiao ƀơi hiư̆m pă, tui hluai ih kiăng pơhiăp. Anŭn ayŏng adơi plơi pla dŏ anih lŏn čar Việt Nam kiăng ngă tui kơ mơi pơhiăp anai ñu ƀu dưi ôh. Yua kơ lĕ ñu dŏ pla tơngan arăng či dưi. Anŭn mĕt wa. Anŭn mơ̆n đung brơi abih bang bruă ta, anŭn lĕ yua dah abih bang ta lĕ hơdip kơ ta anŭn ta yua hmâo mơ̆ điểm yếu ta. Anŭn kơ mơi ră ruai. Hmâo anŏ ayŏng plơi, mĕt wa ayŏng adơi ta tơña lĕ kơ mơi. Tơdah kơ sŏng kơ đang kơ glĕ pơ Việt Nam anai kơ ngă, kơ dŏ pơ rơngiao kơ hiăp. Mơi hmâo mluk ôh mĕt wa. Tơdah mơi dŏ Việt Nam či dưi hiăp. Mơi mơ̆n đăng đĭ sa video kơ hiư̆m pă, ñu nao mă yơh. Ñu nao krư̆ kơ. Hmâo mă tŭm pơ tŭm tŏ video tơ anai. Hmâo. Anŭn lĕ pơhmô tơlơi ngă hma dong mơsĕ mơ̆n, ayŏng adơi mĕt wa. Tơlơi ngă hma. Tơlơi ngă hma anŭn lĕ, ih kơ tơbiă pơ rơngiao kơ ih thâo ngă hma. Ih dŏ đih pơ sang klŏm păn ih thâo ngă hma mơ̆. Ih thâo ngă hma. Rŏk ih thâo tơ̆. Yua anŭn tơlơi tŭm klŭm kơ mơi mơthưr anai, tơlơi ră glai. Abih bang mĕt wa khŏm tơ ƀuôn sang. Khŏm tơbiă đuaĭ dah ih kiăng khăp ƀuôn sang. Djru kơ ană ƀuôn sang Dega tơlơi ngă sat. Tơ ih dŏ ƀơi plă tơngan ta ih kiăng ngă mơ̆ kiăng đung ih ƀu dưi ngă sa mơta. Yua dah ƀing plă tơngan ñu tơ ñu hmâo tơlơi dưi laih. Tơdah ih kiăng kơtang hăng ñu ih yua phao ih pơnah ñu. Ñu pơnah ih mơ̆, ƀu yơh. Ñu djai 10 čô 20 čô hlâo dêh ta djai mơ̆. Samơ̆ ta kiăng ră anai ta kiăng mă bruă pơhơdip kơ ană ƀuôn sang. Ta hmâo pơrai ană ƀuôn sang ih tơbiă pơ rơngiao. Tơdah ñu kơtang, brơi arăng blah kơ ñu. Mă bruă kơ Mi, mă bruă kơ Prăng, mă phao Prăng, mă phao Mi kơ blah kơ ñu. Tui tơ anŭn. Ta ih lĕ dŏ ñu mă, ih mă phao ñu mă, ih pơnah ñu anŭn ƀu dưi ôh. Yua kơ ñu lu laih. Anŭn mông anai Jrai New Free, čih tơlơi jơt lĕ, bơni ta ƀă lŏn ala. Kâo hơ̆k mơak ih sem lăng tơlơi ră ruai anai. Anai ih hmư̆ mơi ră ruai ka ƀu tŭ mơnŭng ôh, ka ƀu djăp ôh, rơkâo ih bình luận tơgŭ.